Dapek duo lubuak tadi. Kalau nak iyo, agak lah, yo. Lao lai jariang, kawan. Lah lao dek kawan. Lao dek. Lao dek. Jariang tu, tu, tu. Bocor lah, Cak. Ikan, ikan lawa lo. Mam. Iyo, barang bungin nan buliah, Mam. Dah ndak enak angko mancako barang bungin ko lah. Anak tangguang yo. Lapor dulu, kuat lah tas lagi. Kalau sok ni dah. Indak. Lantas kawan yang dia. Jamak kopi lo, ya. Ayam nak goreng. Main bal pula. Wah, si lain nak abang masak, ya, kalai.